Samo ti sve tajne znaš o meni, moja ljubavi. Sve ono što sam ja, samo ti. Ti jedina si sreća mojoj istini, moje ljubavi. Prvo, što da nam neko pomogne? To je bilo super. Pa za ovu romantičnu izvedu bi mogli pozvati jednog posljednog gosta i tako. Ajde Matija, koga smo čuli, ti si novu stvar. Prvi put poljubio svoju curu, je tako? Tada onda ajde, dođi malo gore. Hvala zbilja, ali treba mi malo pomoć ovoga, neću baš sam, pa evo, Mija, molim te, možeš doći. Nije svog srama kad smo se prije puta ljubili. Ali nije bilo malo kasnije. Da, kad smo se ljubili, ja sam već tad znao, mislim čak i prije malo, da ćemo kako doći do ovog trenutka i htio ti samo pitat,